Jack Chan, uyu actor otchuka uyu. Ndakatulo imakamba zokuti mwanayo anapita ku town kukacheza, ndiye anakapeza akuonera TV, ndi anaona zochitika pa TV paja mu filimu muja nkumakaziyesa kumudzi. Ndiye muganizo lomwe lonena kuti ndakatulo izikamba zogwirizana, ndikuganiza kuti akanakhala kuti ndakatulo iyi idalembedwa nthawi yakale, uyu sakadatchulamo za TV, chifukwa nthawi imeneyo TV yo padalibe kalekalero. Kutanthauza kuti pambali ponena kuti ma principles a ndakatulo ndi omwewo, tikhoza kuyipangitsa ndakatulo kuti ikhale yogwirizana ndi nthawi yathu ino pogwiritsa ntchito zitsanzo ndi zipangizo za ulakatuli zimene zikupanga reflect nthawi imene tikukhala. Chabwino, tifuna ku break. Samene ku break imeneko ndimafuna kuti muli inuyo sinakukonzekeretseni, koma ngati muli alakatuli, ndimafuna kuti ndiyambe ndi Mr. Chiyamiko, mundipatse imodzi ya mutu mwanu imene mukuzondipatsa pano. Kenaka ndikabweranso nthawi inayo ndidzapempha Harris kuti andipatse ndakatulo imodzi. Muli ndi imodzi kapena inu ndinongoyankhulira za ulakatuli? Aya, ndimachita ndithu. Ndichitireni imodzi. Ndichitako yachikondi. Ah, kodi. Alright. Ndiwe wakuti gire, nzeru zanga zonse balala, ubongo wachita chipidigoliro. Ukandiyitana honey, ndimazweta mutu. Ukamabwera chapoteropo, chiuno kuchitekesa, shoko thupi langa lonse, mwana mphepo chibalire m'makwapamo. Koma ukandigwira m'masipokosi, nandisisita mwachikondi, nandinong'oneza mwansangala, inetu asilikali anga onse njoo ngati zipatso zapachidale pakopo. Koma ukangoti nsalu yambakata, mtima wanga befu. Tsiku lina anthu adzatola mtembo, chita ndiphe ndi chikondi chako. Udali kuti gire? Ndiwe wakuti gire? Wamufatsitsa kambeyembeye, asungwana onse ndazichimwene m'maso mwanga. Lero atsikana onse asanduka azichimwene. Kuyankhula kotani kulero kuti program imene ya Tikambe tibweraso chidwa apa, koma tikupita ku break imeneko ndikupasanso ndakatulo imodzi ya ameneyu ndi Joseph Madzedze, akuti achikabudula mwedzi amene Eh. panda apatse imeneyi. Tibweraso posachedwa apa kuno ku MBC. Mwandiyalutsa mayi. Ine ndibwerera bambo. Ine ndibwerera, ndibwerera, ndibwerera komweja. Sindingayankhule chilichonse poti ndakhala ngati fisi ogwera mbuna. Ngati uli ulendo, pitani mayi, mukafike bwino. Mwandiyalutsa ndipo anthu adziwa lero kuti ndavumbwa. Ine okhala mwamuna wanu, lero kundivula nkundisambwadza chonchi, kundichititsa gombetere pa tawuni ngati pano, kumayankhula ndi manja komwe kunditosazala pakamwa ndithu. Anthu onse amvekere zitsaka nomwe kutama mayankhulidwe anu, mutachita kundimira pachulu nkumajodeka nawo kali ngati tonde, kufukula zonse zakuchipinda zobisika anthu alilamba mbalimu. Ndipo zakuti kunja kuno anthu amamwa mchape kuchipinda, ine sindinkadziwa. Musayiwale mayi, mudandiwuza ndinu nomwe, kusakhutitsidwa kwanu ndi mphamvu zanga zachilengedwe, chili kwa nzako nkumati chigwire nyanga kwako ndeta yani. Zandinyansa, nanenso ndiyankhuleko. Zisamakomera amayi kumenya abambo, abambo akabwezera nkumati nkhaza mpaka nakuvikire musapoti. Lero lokha undidziwa kuti ndine chikabudula beulani. Usamangondionera nkodi pagulu ngati pano, sungandiyalutse kuti ndimwamwa ma ARV pokhapo walipalamula boma mphwanga. Nkhani imeneyi ndikoka mpaka kumabungwe wo. Wandiphera ufulu wanga komanso kundonongera msika kwa amene amandigomera. Dzipirani mayi, mulibe ulemu, akakulangeni kawiri. Nkamadya kuchimirire si umbombo, koma mudziganizire ndi maphikidwe anu. Pajatu sayiwale ndidakutenga kunyudza one kudula chibuku, dzina lodyera akumakutcha kuti Beauty ngati ndiwe chiphadziwadzuwa. Anthu nkumandidya miseche kuti ndatenga balagero. Ndani sankakudziwa kuti udali customer care? Lero nkumanamiza anthu kuti ndakutenga pakhomo polozeka mchala, kumalengeza kuti ndakutomera ndi nsalu ya chipani, kundisinjirira kuti ndili chiphazi ngati baka. Nawenso nkhope ngati mwamuna wamva. Udamuona kuti munthu wamayi akukhala ndi dazi? Dzipita, ndipo sindingakupembedze anta. Imeneyi program yake ya Tikambe kuno ku MBC, ndipo lero tikamba kwambiri nkhani ya ndakatulo, ulakatuli, komanso chikhalidwe, komanso ndi zimene kuti kukhoza kuthandiza bwanji kufotokoza zimene zikuchitika mu nyengo imeneyo, depicting amene contemporizing issues zimene pa nthawi imeneyo tikuzikamba. Timanena kuti dziko muno kapena kuti kuno ku Africa, kuno ku Central Africa, ndakatulozi zakhala zikunenedwa nthawi itali kwambiri. Koma mwina amangoyankhula pakamwa. Masiku ano akumalemba pabuku, papepala, nkumayankhula, nkumalakatula kwa wanthu ena. Pameneponso ena amafunsa kuti kutsopano ndakatulo zimene timazi zimene kuti zikhale papepala musiyanitsa bwanji? Akuti kuti kuli spoken word ndi kaya ndakatulo. Sindikudziwa kuti zinthu ziwiri zimenezi mungazisiyanitse bwanji. Spoken word ndi Chizungu, Ayi. ndakatulo nchichewa, koma akuti Ah, mwina zisiyana. Mwina tiyambe ndikunena kuti kwanza thu kunjaku mwina chifukwa kuti zinthu zimapanga revolutionize. Ndakatulo zija zakhala zikusuntha ndi anakhala ngati zinabwera mmagawo magawo, 'cause mukapita kunjaku umakhala ma slam poetry, chakuti poetry, and you find kuti kunjaku amatha kusakaniza mwinaso ndakatulo ndi nyimbo, ndakatulo kuiphatikiza ndi sewero, pamene nomwina kunoko zakhala ngati sizinasunthe kwambiri. So spoken word ndi gawo lina la kalakutulidwe ka ndakatulo, komano kwambiri imakhala ngati storytelling, kufotokoza nkhani komano kugwiritsa ntchito luso la ndakatulo, of which amakhala ngati akuphatikiza zija timakamba za ma free verses zija, komanso tizinthu tina timene timachitika mu ndakatulo zija. Ngati Q Malewezi, amene nje amachita ndakatulo, amachita spoken word? Kwambiri ndi spoken word. Of course ndakatulo zonse amapanga, koma kwambiri ndi spoken word. Okay. Ndimafuna ndakuona iwe, nkhope yako dzuwa langa iwe, ndikudziwa uko uli, ndi dziko la mkaka ndi uchi, ndimangofuna ndakuona iwe. I held your hand and felt you slip away. I held it tighter, but still you didn't stay. Was it your father calling you by name to sit by his side, intercede and pray to the Father, the Son, Holy Spirit, Amen? The Son and his Father, with the Son or the Father. I know you in a better place, but still your son seeks to see your face. Ndimafuna ndakuona iwe, nkhope yako ngati dzuwa iwe, ndikudziwa uko uli, ndi dziko la mkaka ndi uchi, ndimangofuna ndakuona iwe. Heaven knows how hard you tried to ease our hearts and minds. You cared less about your own pain. You kept telling us you will be okay. And I believe that you are. I believe you're not far. Your thoughts are in my voice as I write from these scars. I know you're in a better place, but still, your son seeks to see your face. Ndimafuna ndakuona iwe, nkhope yako dzuwa langa iwe, ndikudziwa uko uli, ndi dziko la mkaka ndi uchi, ndimangofuna ndakuona iwe. To everyone who ever lost a loved one, be assured that in time we will understand the colors of all seasons. As one fades into the other, we shall no longer wonder whether to mourn the latter or celebrate faith in you. Ndimafuna ndakuona iwe, nkhope yako dzuwa langa iwe, ndikudziwa uko uli, ndidziko lankoka ndiuchi, ndimangofuna ndakuona iwe. Oh, ndikudziwa uko uli, dziko lankoka ndiuchi, ndimangofuna ndakuona iwe, ndikudziwa komwe uli, ndidziko lankoka ndiuchi, ndimangofuna ndakuona iwe. Yes, ameneyo ndi imene ndi spoken word, koma yochitidwa ngati ndakatulo. Tsono simalemba bwanji? Kulemba? Chifukwa amati muna tidzilemba amene panopo kwambiri ndi mwa ndakatulo imene ankanena amatifotokozera, situmakhala zolemba. Oho, zoonadi. Yes. Initially nkhani yakulakatula imayenera kumalakatula kuchokera pa mtima, kuyankhula kuchokera zimene ukuzidziwa, chifukwa mukatinanena kuyamba kuja kuti ndakatulo zimapeza kuti ufuna upereke uthenga wina wake kapena ufuna ulangize, udzudzule, ndi zimatengera kuti ndi mmene iwe ukumvera kuti uyankhule ndi anthu, ndi kuyankhula ndi anthu koma kumaonera zinayi zoti sizo Ufuna sizingathe. udzaona anthu cham'maso. Uziyankhula nawo kuti ana inu mwakuti mwakuti mwakuti, mmene anthu amayankhulira, komano ukulakatula. Tsono nawo panopa chimene chimachitika nchokuti anthu amalemba ndakatulo. Kulemba ndakatulo kubwera magawo awiri. Gawo loyamba ndiloti tikufuna tizisunga ndakatulo, tikulemba kuti tikhale ndi ma reference material. Komanso ena pamene akuonera kwambiri kumakhala kuti sadachite kuloweza zimene akuyankhulazo, analemba pa nthawi ina mood ili yosiyana, ndi akuyankhulanso pa anthu ena nthawi ina mood ili yosiyana, ndi amafuna kungopanga refer materials imene anatani kale, analemba kale ndithudi. Fena kungomuona munthu akungoyankhula, ena amaziona ngati zopanda serious. Koma akhale nkapepala, amaziona ngati za serious. Pamene serious kwambiri ndi munthu ngati akungoyankhula kuchokera pa mtima, zimaoneka serious chifukwa choti akuyankhula kuchokera mmene akumvera, kwauza anthu ndithu. Komabe ndithu timanena kuti ngati ngakhale wayilemba ndakatuloyo, ndi ndakatulo basi ndithudi. Tsono tikupita ku nkhani ya zisankho. Chaka chino kuli zisankho. Tisapita pameneko, kuli ma nakamba kuti kuli makhala special days Yes. yathu mdziko muno. Tili ndi ngati amalitiri, tsiku munakamba inu ndakatulo ya Valentine ndi zina zotero. Tinga mbiri tinga nanga si za Valentine, zina zachikonde, zina zotero. Tikufuna kuti tisunge mbiri kudzera mu ndakatulo. Yes. Zimatheka, zikuzotheka? Ndizotheka. Zikutheka bwanji, popeza mungayika mu historical facts mu ndakatulo? Mekeza ndakatulo ndizongocheza. Ndibwereranso kuti mmene ndinalongosolera kumayambiriro kuti ndakatulo kamakhala kaumbidwe kaluso kamawu. So you find kuti ndakatulo, mwina tinene kuti makamaka zalusozi, ndakatulo kaya ndi nyimbo, zimatha kukamba nkhani inake imene mwina kuti tikambirane chonchi anthu ena amatha kuopa kuyikamba, koma ndakatulo amatha kuyika ngati moserewula chonchi. Ine ndikumbukira tili ku secondary school mmene tinkawerenga ngati Nyama za Nkhalango, kungoiona timaona kuti iyayi, mikango, nyama zikuluzikulu. Komano mmene amazatitanthauzira, mmenenso timadabwa kuti oh, kodi zimakambanso chonchi? Zinkatani kodi? Yeah. Nkakamba bwanji? Kwambiri amafotokoza mmene timakhalira ngati mmoyomo, kuti pamakhala anthu ena amene amaoneka ngati madera mwathu ndi oponderezedwa, ndi pala anthu ena amene timatenga ngati kuti awawa ndi akayankhula aliyense amenekera kumvera. Komano mukaona, kungoona patali kumaona kuti Nyama. Njovu, Nkhani ya nyama. Yeah. Akamba za fulu, akamba Ndi za zinthu mikango. Ndi zinthu zoti ndikukhulupirira kuti even Munabima nkhweso. Yeah. Anthu ifeso muliso. Wina wake bima. Munabima Yeah. nkhweso. Ndi luso la ndakatulo ndimene limalowano ngati zimenezozo. Khulupirira kuti even kuti mupite kumpingo kuja ndikuwauza kuti abusa mukapondereza kaya mwina a Sunday school, otsutsa akhala ambirimbiri. Koma umene uja kuifotokoza nkhani ngati kuti njovu zikumadya shuga wa nyerere, you find kuti anthu asekaseka, koma akakafatsa akaona kuti ah, Kuti njovu amanena kuti yeah. So ndakatulo zilinso ndi mphamvu yangati imeneyo, kuti no, anthu amapeza kuti aloweza. Ubwino wa ndakatulo ndi umenewo. You find kuti ndakatulo anthu ambirimbiri analoweza. Ma speech amene anayankhulidwa mwina ma events ena anthu sanaloweze, koma ndakatulo zija anthu amatha kuloweza. Ino mukhoza kukhala kuti mufuna ndakatulo imene isakukhudzeni, koma mwina mwana wanu aloweza. Tsiku ina muli kunyumba akuyankhula, kaya mwina kuchapa akuyankhula ndakatulo ija, you find kuti uthenga mwina umene wina akanangopanga compose umatha kufalikira kwa anthu ambirimbiri munjira yangati imeneyo, foti ndakatulo zimalembedwa mwaluso komanso monkodola munthu mwa kadya ubwerere kuti ndamva, ndimverenso, ndimverenso. So ndikutha kuona kuti ndakatulo zili ndi role yayikulu imene ikhoza kusintha zinthu zambiri, or even kuyika ma facts mmene mujama, foti ukayika paja anthu akhoza kufatsa ndikumveranso, ndikumveranso zina mwina zimene sanazimvetsetse. Utangolakatula kamodzi kaja, akhoza kukazimvetsetsanso modekha kuti ah, kodi amatanthauza chonchi? Komanso mwina kungophera mphongo kuti chifukwa cha kusiyana kwa generation, anthu ena amakhala kuti information ina sakuyidziwa, koma kupyolera mu ndakatulo mumakhala ma issues ena amene anthu amatha kuphunziramo. Mwachitsanzo, timakamba pa nkhani ya amalitiri pa 3 March apo. Kuli mbiri imene imakumbukiridwa kumalawi kuno imene ana ena samayidziwa, koma kupyolera mu ndakatulo ena ayikamba nkhani ija chifukwa choti akumvetsera ndakatulo, at the same time akudziwanso za chikhalidwe chathu. Kuli zinthu zambirimbiri zophunzitsa, zolangiza, ngakhale zochitika mudziko, kaya zisankhozi kachani, anthu amagwiritsa ntchito uthenga umene angathe kuwika mwaluso mu ndakatulo, anthu nkumvetsera. Ndithudi. Mwina ndingonjezera pawe, ndikhululukire anthu amene amapanga ma speech. Ku communication, yeah, tikamaphunzira communication amakamba kuti ukamakachiva chinthu mwina in third point of view, third person point of view, chimakhala ngati chasinthako pang'ono. Ine ndawuza Haisi kuti ah, ndikubwera, ndifuna ndikapange chakuti. Haisi akamadza kuwuzani asintha mawu, safotokoza mmene ndapangeyo. Koma ubwino wa ndakatulo, foti zinthu zija zimalowezeka, mwina chimene anakamba ena ake kalekale kuti kalelo tinathawa, tinatanga chonchi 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 chonchi, foti ndi mawu okoma olowezeka, you find kuti even ma generation ena aja adzamva uthenga woyambirira umene unafotokozedwa kumayambiriro kuja. So mukhoza kuona kuti kusunga kwake ndi kuti kodalirika kusiyana ndi kuti mwina wina wake wakapanga rephrase mawu aja. No, ndizoona. Mukhoza kuona mabuku ankalemba Shakespeare, ndakatulo zake, kuona kuti zimene zinkanenedwa ma 1600s zilipobe. Eh, kwambiri. Anaphunzirabe Anaphunzirabe pano masukulu. Mathaithawo. Yes, no, zotheka. Koma ichi chinthu chimakhala ngati chizungu, chizunguchi chimatheka kusunga zinthu ngati zimenezozo. Ndakatulo zambiri zimene timaziona kuti zimakhala ndi historical facts zimakhala zambiri za chizungu. Zekuno ku Malawi zimakhala kwambiri ndi mchezo. Pamene funa ndikufunseni inuyo ngati anthu amene muli mu industry imeneyi kuti kodi muli ndi udindo wanji osungano mbiri? Chifukwa ineyo, mundikhululukira, ndimene ndikamva kuti pa historical fact ya ndakatulo pamene wina wamwalira, thambo lagwa, ndimamva pamenepo historical fact yoti Kamuzu Banda wamwalira. Abale. Eh? Thambo kuno Zativuta. Zativuta. Koma kupatula kuti imfa, sindikuona ineyo, mundithandiza ndinuyo, sindikuonapo ndakatulo zina zikusunga mbiri. Ndakufuna ma events amene tili nawo, ma events ambirimbiri apart from Valentine, ndikamba kwambiri zambiri ya dziko lino kuchokera 1964 ka 1915 kufika pano. Ndi chani chimene mukuchita makosana kuti mbiri ya ndakatulo, ntchito ya ndakatulo isungenso mbiri? Chabwino, gawo loyamba ndipange admit kuti gap ikumaoneka. Inuyo mwakumana ndi anthu ambiri pofika kusindika kunena kuti timangoimva nkhani yomwe pakakhala kuti pavuta, komano mbiri yeniyeni kuti isungidwe muchikhalidwe kwambiri timakhala zachizungu. Tivomereze pamenepo. China chimene chimachitika nchoti panali gap pakati pa anthu otsogolera ndakatulo oyambirira amene amadziwa malusowo ndi ena ake akungobwera chakumene awa. Zimachitika choncho kuti akuluakulu akalikali amene amatsogolera ndakatulo, mwina kukhala limodzi ndi ana amene ayamba kumene nkupanga ngati timati pass on zimavuta, chifukwa choti achinyamata amene amayamba kumene za ndakatulo amakhalanso ndi mmene akuganizira njira ya mmene angapangire za ndakatulo. Zotsatira zake samapanga incorporate zinthu zokhuza history mu ndakatulo zawo, chifukwa amangoyika mwina tinakamba za something contemporary basi, kungotenga ma issues amene akuakhuza nthawi yokhayo, zikondi zikukambidwazi, mmene akumvera mwina wasweka mtima chani, komano kuti asamire kupulumutsa chikhalidwe. Kuti munthu uze Dunduzu Chisiza in a poem. Yes. Sindikuyidziwa poem. Ine sindikupatsani because I don't know history imeneyoyo. Pakufunika amene akudziwa history yo apereke materials anthu agwiritse ntchito. Ndi mafuna ningonena pang'ono za gulu lathu la Nzeka Arts. Timakhala ndi ma functions osiyanasiyana. Imodzi ndi ya poem. Ya poem timatenga anthu amene amapanga poem okhazikika ndikutenga ena angoyamba kumene kuwabweretsa pamodzi. China mwa zifukwa zimene timapangira zimenezo, tikufuna awo odziwa mbiriwa aphunzitse ana ongoyamba kumenewa kuti akhale pachani, akhale pamodzi. Komanso achinyamata amene akupanga ndakatulo masiku ano, mwina zomwe ziyazonera kuti sakudziwa bwinobwino ma issues oti akambidwe mu ndakatulo, makamaka nthawi yathu ino, chifukwa ndikukhala ndi mantha kuti kukubwerako zimene generation imene yakuluakulu ili pano ikangoti yapita, tizakhala kunoko ndi dziko limene mbiri yake anthu sakuitani, sakuidziwa. Ena adzachita kufunsa kuti, "Kodi mati 6 July inali yachani?" Ah, palibe akudziwa. Ah, zisiyeni zimenezo, tisamapangenso. So ndakatulo zili ndi kuthekera kosunga mbiri pokhapokha ngati ifeyo anthu amene tikutsogolera ndakatulo kapena ifeyo ngati alakatuli tikutengapo mbali pogwiritsa ntchito ndakatulo zathu kusunga chikhalidwe ndithudi. Tikupita ku nkhani ya zisankho, general elections pompano mu mwezi wa September chaka chino, ndipo kumakhala nkhani kumeneko zambirimbiri zochitika. Chimene mmatulukira inu kwambiri anyamata andakatulo pamakobidi polengezesa kuti tipatsire ndakatulo zimene zikapeza zisankho, pamene ndimaona kuti Kuthamanga. Adzatulukira. Koma udindo wanu ukhala otani, na ndiyambire ndinu Isachiyamiko, pa nkhani ya zisankho mene muli zinthu zambiri, muli ma aspects ambiri, muli violence, kuchitira nkhanza amayi, violence against women, violence against girls, komanso anthu amene afuna akhale utsogoleri olumala? Zichitika mu nthawi ngati imeneyi, mwina mawu olakwika kumene ayankhulidwa mu nthawi ngati imeneyi, sinzuti mphamvu ya ndakatulo kapena kuti udindo wa ndakatulo pa nkhani ya zisankho utulukire pati? Alright. Choyambira ndipange address makamaka alakatuli achinyamata. I think a perception ya achinyamata pa role yathu achinyamata as in general, not only ma poet, role yathu pa nkhani yakayendetsedwe kaboma, ambiri timakhala ngati timayiswaya. Mmene munafotokoza kuti ambiri timadzaonekerano akati tagwirani akamufotokozeza kuti pene timaonekera, you find kuti olo ine kuti ndingokamba mwina ndakatulo yokhudzana ndi ndale olo kapena za zisankho, ena ake funso loyambira ikhala kuti, "Wadya zingati za MEC?" Chifukwa anthu amaona ngati kuti wachinyamata kuti apange address ma issues ngati amenewo ndoti akuyenekera kuti pali ena ake akulu amene amuyitana. Komano ineyo I feel like alakatulo tili ndi ntchito yaikulu. Mwachitsanzo, pali ndakatulo ya Robert Chiwamba, a president athu a Poetry Association of Malawi. Imayamba ngati akulengezera malonda azikwanje. Ah, chikwanje ichi ndichokuthwa, chinakhapa kwakuti, chinakhapa kwakuti, but then in the end anakayisintha nkhani ija ngati kuti wayitana onse amene amafuna kudzagula zikwanje zija ndi akuakalipira nokuti, "Kodi simunamvebe kuti ndale zochita ngati tikuopsezana zinatha?" You find kuti ndi ndakatulo kuti inakambidwa ngati yachisankho, koma anthu amatha kuimverabe even kutali kwa chisankho, zimene zikhoza kutithandizira kuti poyamba tisanafike ku chisankho kuja, mmene tikukonzekeramo, tikamapita ku makampeni fa ndikudziwa kuti nthawi yovuta je mavuta, koma nthawi imene mavuta kwambiri ndi nthawi ya kampeni, foti pamakhala ena abwera ndi ndalama zawo, ena abwera ndi nsalu zawo, ine ndili ndi chipani changa kudera lathu, mwina timanena kuti chipani chathu ndi chakuti, chikamabwera chipani chinake tifuna chithamangitse. So I feel like kumambiriro kuso ndakatulo zangati zimenezozo zimene zimakhala kuti ukhoza kuzimvera nthawi ina iliyonse osangotengera kuti chisankho. Zikhoza kutithandizira kuti mmene tikupanga prepare muja, tizipanga prepare tikudziwa kale kuti zakuti tikuyenekera tipange, zakuti tisapange. Mwachitsanzo, Q Malewezi mnamutchula uja, alinso ndi ndakatulo imene amalembera Malawi ngati Malawiyo ndi mayi ake. I mean, analemba ngati iye ndi mayi, mayi Malawi, kwamfotokozera mwana ake amene ali kunja, namafotokozera ma president aja anayika ngati azibambo, kuti ndinakwatirana ndi wakuti, anapanga chakuti, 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 kungothandizira anthu kuti athe kuona kuti mwina muzisankho za mbuyozi tidalakwitsa pati, nanga nchifukwa chani mwina zina ndi zina sizikusintha. Tikumapita kuzisankho, mwina zina ndi zina sizikusintha, tikuyenekera kukonza pati, nanga ife udindo wathu ndotani, popeza kulamulira dziko si kwa anthu amene ali maudindo okha, ifenso tilinso ndi mbali yathu kuti ife tikuyenekera kupanga chani. So ndakatulo zimatha kutsegula makomo ofotokoza zinthu zambirimbiri mukanthawi kochepa. Nkhani ya ndakatuloyi kuyima kuti muli pa mwayitanidwa ndi andale kuti mukanenerere munthu, ndi mbali imodzinso ya ndakatulo ino? Anzathu akunzeka, Mr Harris Kamwendo. Chabwino. Sikusulutsa, ena akufunsa. Nkhani ndionera kuti kugwiritsa ntchito chinthu champhamvu kupanga zinthu zokomera anthu ochepa zimakhala zovuta, komabe sitinganeneretu chifukwa ndakatulo zimagwiritsidwa ntchito kupereka uthenga. Komano ndikanakonda mwina nthawi ino, chaka chachisankho chino, ndakatulo zathu zizikhala zikupanga address ma issues munatchulaja, kuti pakhale kubalansa, mwina gender balance, inclusion, anzathu ena mwina ndolumala afuna atenge nawo mbali, ndali zosasambwazana, zonyozanazi, ndiye ndakatulo bwezi zikugwira ntchito imeneyo. Tipemphe anzathu andale kuti mwina asagwiritse ntchito kwambiri anthu aluso kumemeza anthu mumbali mu zinthu zolakwika. Ambo akadya kwanu, akadya tu kwanu. Kudya kuli pamenepo, koma kuli ma principles. Ine ndikalemba ndakatulo ndikungokachemereza munthu wina, anthu andimvera, koma ndikuti ndagawisa anthu pamenepo munjira ina. Ena samvera ndakatulo zanga chifukwa akuganiza kuti ndakatulo zanga zikufuna zingoonesa kuti wabwino ndi wakuti, oyipa ndi wakuti. Ndimafuna ndinene pano kuti ndakatulo zimafika malo amene mwina andale osakanakaponda. Ndakatulo sizimayang'ana, is no respecter of chikhalidwe cha wina wake, kutanthauza kuti sangane kuti ndakatulo analemba ndi wakumpoto ndi akumwera sangamvere, kapena analemba ndi wachipani chanji, chipani wachipani chakuti sangamvere, kutanthauza kuti ndakatulo zathu zigwiritsidwe ntchito yobweretsa umodzi ngati Amalawi. Tsono pamenepo, pamene tsopano pa identity crisis, Yes. adakambapo mzanga wina, timati Funglai, Funglai ndani wapanzathu pa Times, ananenapo nthawi ina kuti Amalawi si anthu amavutika kukhululuka. Amasunga mangawa. Amasunga mangawa, kunena kuti kungochita poem yopanga chipani X, ndikuti akuona kuti iweyo ngwachipani. Ndiye wachipani X. Koma yeti munakamba kuti mwina akutuma kuti uwapangire ndakatuloyo, koma anzathu, anzanu woyimba amatha kuyimba. Sindidziwa kuti mungasiyanitse bwanji pakati pa nyimbo zimene zimatuluka mu kuyimba ndi ndakatulo, komanso versus integrity kapena kuti identity ya munthu amene ali mlakatuliyo, the poet Mwina himself or herself. Choyamba ndibwerera fundo chimene makamba kuti kodi ndakatulo nkusunga chikhalidwe, khoza kusunga zinthu kuti ma historical facts. Nkhani ndiyoti mmene mwakambira kuti Amalawi sachedwa kukhululuketi, ine ndikhoza kamba Kuchedwa sachedwa. I mean, Amachedwa kukhululuka. Amachedwa kukhululuka. Akuyika ku black. Even udzapange zinthu zati amapanga peza kuti saona chimenecho. Yeah, mfundo ndiyekuti ndikhoza kamba Ndi maganizo kuti afungilayi. Yeah, ndizoona ndithu. Sadly ndizoona. Mudzaone mwina tikamafotokoza kuti katekeze, mwina kufotokoza kuti Robert Chiwamba ndi ndani, mwina inake description tikhoza kuti uja anakamba ndakatulo kuti udzafa imfa yowawa, imakhala kuti ndakatulo ija yabwera ngati mbali ya iweyo. Ngati identity yako. Kodi wakuti ndi wakuti a amene ndaja anakamba ndidzakutengera ku nyanja lignite, imakhala ngati part ya CV yako. So ine ndimaona kuti wachinyamata akuyenekera kuziyang'anira bwinobwino kuti kodi ichichi chimene ndikupanga associate ichi Will I be okay kumatchulidwa ndi chimene chichi in the next 10 15 years? Ukuyenekera kuziyang'ana kaye. Ndalama zichabwino kudya, sitikukana, koma ndalama zokudya zitha, komano mbiri yako ikutsata kulikonse. So you have to know kuti, no, ine ndikamajoyina izizizi, ndikutenga kuti ndakatulo ndachemelere awa, awa amatere, amatere, amatere. Yes, ndizabwinobwino, komano is that something that you want to live with for the rest of your life? Chifukwa kuti ndakatulozi ndi chinthu choti chikhoza kusungidwa. Even iwe utadzamwalira, anthu adzakhala kukambirana nabe za iweyo kudzera mu ndakatulo ichi. So I think tikamapanga ma decisions, it's a matter of understanding kuti chida chimene ndanyamula cha ndakatulochi ndi champhamvu kwambiri. Mmene afotokozera uyu kuti alipo ena ake amene otinso sitinaoneko, koma ndakatulo zawo tinazimvako, timamva ma radio. Pali alakatulo ambirimbiri, anthu oti anthu mukamadzaonanso madabota, "Ah, kodi ndawawo?" Koma no, ndakatulo ija nakafika kumenewo sanakaponde. So No, achina Chinua Achebe atabwera pa Mr. Chinua Achebe ndi Yeah, koma Things Fall Apart. Atifotokozera anthu ano zambiri. And you find kuti mutu wa munthu eti ukamamvera chinthu, umakhala kuti uli ndi picture kale imene ukumpanga munthu uja kuti ayi, Emmanuel Twala amakonda kamba zachikondi, amene akuzikoti ndokonda zachikondi, amakhala kuti munthu wakhalake ndi image yako. So funso ndokuti iweyo chimene ukufuna kuti kunjako anthu akamaona, ufuna aone chani cha iweyo? Ngati mulakatulo. Then ndakatulo ndi yamphamvu kwambiri, ikhoza kusintha mbiri yako. So tikamasankha kuti ine ndikufuna ndikambe zachipani, kamwina ndikambe zina zake zimene zikhoza kubweretsa violence in the next 15 years, anthu ena akakhoza kuti ziwawa za mwina 2025 izija, ziwawa anayambitsa anthu ake ndi awa awa. Funso ndoti we ukufuna udzakhale wotchulidwa choncho? No, ndakuyimani kwambiri. Mwina mawu otsiriza akuzokhala mawu otani? Inu ndiyambire ndi inu pamenepa, komanso tsogolo la ndakatulo, koma pa nkhani ya chikhalidwe, mukuganiza kuti tizamitse motani? Chabwino. Tsogolo la ndakatulo ndi lowala. Ndiyambire pamenepo. Ndi lowala chifukwa chonena kuti kukubadwa ana ambiri amene ali ndi luso lolakatula, akuphunzira ku sukulu za mmene tingachitire ndakatulo, ena ma inborn talent a ndakatulo. Komano zikufunikira kuti akhale akudziwa ma principles a ndakatulowo, komanso azipanga incorporate ma issues amene akutikhudza ifeyo, ndi cholinga choti pamapeto pake ndakatulo zija zizikhala ndi impact ku society yathu. Koposa zonse, akhale very responsible posagwiritsa ntchito ulakatuliwo kupangira zinthu zina kapena kupanga incite anthu kuziwawa. Ndithudi. Tathokoza kumeneko. Mr. Chiyamiko Chikusiwa, muyitseka bwanji nkhani yathu ya lero? Choyambirira ndithokoze kuti pakumakhala mapulogalamu ngati awawa, kuti kukhala ndithu nthawi yayitali kukambirana za ndakatulo. Pamene amafotokozera kuti nthawi zina makhala kuti mwina knowledge gap eti, kuti anthu sakudziwa kuti ndakatulozo ndi chani, nanga ubwino wa ndakatulo ndi chani, ndi mwina ndi zimene zimakhala ngati zimasokonekerawo. Komano kumaona ma programs ambiri akubwera chonchi zimakhala zolimbikitsa, ndimenenso zikuonetsa kuti ndakatulo zikupita patsogolo. Ine mukandifunsa za tsogolo la ndakatulo, ndikuona kuti tsogolo la ndakatulo likupita patali ndithu. We have seen ma events aja kuti no, anthu kumalipira pakhomo, event ndikudzadza. Ndakuthokozani kwambiri. Amenewo ndi mmodzi mwa alendo athu kuno ku MBC imene timakamba nkhani imeneyi yofunikira kwambiri ya udindo wa ndakatulo komanso ndi chikhalidwe ndi zimene zikuchitika mdziko pana. Tsiku lina tinanga ndi Emmanuel Twala. Ndikusiyeni manja mwa ina ndakatulo adalemba Mr. Robert Chiwamba, amene ndi president wa bungwe la ndakatuli mdziko muno. Mutu wake wa nyimbo imeneyi akuti "Amuna awo ndi Last boy. Dzina langa ndi Emmanuel Twala. Kwanonse is goodbye.